Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perundangan memasang batu nisan atau menjangkau batu. Stan basa, gabarundiang sepatah stan basa. Laluanlah tuan. Sabalun buah perundangan nambo tibukan kadapan stan basa. Adai kita berundiang di hadapan niniak jo mama. Rela jo maaf kita minta kepada beliau. Sama-sama tuan. Nangka jadi buah perundiang diambo teranta ke hadapan stan basa. Maga di hari na lain hari. Lah garak daripada Allah. Lah wari daripada Nabi. Panjang langkah singkit tak pintu. Alah bapulang orang tua kita ke rahmatullah. Maka berdirilah anak jo bapa, kari jo kabia, ipa jo bisan, saratu orang korong jo kampuang. Mantan karumpui na layu, katanah na lambang, kakasiak na putiah, saratu pudiang na baliri. Allah rasul kasamparono. Ibarat berjalan lah sampai ke bateh, kok balaiannya lah sampai ke pulau. Ba'a di hari nan kini, di pakaian di beliau nan terdahulu, kok baban di kita nan tinggal. Kok bariklah samo bapiku, ringanlah samo bajinjang. Ba di medan ko dua terantang. Nan pertama medan nan bapane, kedua medan nan balinduang. Nan kandak disilang nan bapangka karajo nan bapokok. Nak mangisa niniak mama saratu dun sana selingkara medan. Dari medan nan bapane, ke medan nan balinduang. Kok kandak nak dibari, pinta nak dipalakuan. Sekian perundiang teranta, antanya sampai ke hadapan stan basa. Kembali no dari stan basa ke silang nambah pangkah. Tuan, perundiang kembali tuan. Sabit lah stan basa. Ba'a di hari nasa bantaku perundiang tuan lamba bau kata je mufakat bana jonan bayo kehadapan ini mama saratu sana selingkaran medan. Mencari bulik nasa giliang, picak nasa tapiak. Kok bulik na lah bisa digiliangkan? Picak na lah bisa dilayangkan. Dari beliau manta kambo, diambo manta sampai ke bakit tuan. Alah bana ke dianta. Bana sekali stan basa. Antana diambo ke bakit tuan. Tantang kandak silang na bapangka karajo na bapokok. Biasa tuan, kandak babari, pinta apa lakuan. Tapi kok ado usu aja sampah, surang jo badu. Pai je mu pakat, tinggal jo perundiangan. Ikulah kau babari no ke tuan. Lah sampai stan basa. Alah tuan. Ba'a di hari na sabantaku perundiang nambo stan basa bau kato je mu pakat. Bana jonan bayo kehadapan niniak mama saratu dun sana selingkara medan. Lah dapet bana na sapai batamu paham nan sauku. Dari beliau manta ke basa, di basa manta sampai ke bagiambo. Antano di basa ke bagiambo. Tentang kandak silang nambah pangka, karajo nambah pokok. Kok kandak biasa babari, pinta biasa bapalakuan. Tapi kok ado usu aja sampah, surang jo badu, pai jo mu pakat, tinggal jo perundiangan. Kaniko bana ko babari no basa, ana yo bana tuan. Kandak boleh pinta balaku, hati sanang, pikiran baik di keminan pangka basa. Nah perundiang kita tuan, kita perantian. Assalamualaikum.